Prezidente Partidu Fretilin, Francisco Guterres Lú-Olo, ofisialmente deklara rekandidata an ba Prezidente Repúblika, tinan 2022 to'o 2027. Iha domingu semana ne'e, Prezidente Partidu Fretilin, Francisco Guterres Lú-Olo, deklara ona iha Parókia Imaculada Conceição, Munisípiu Ermera katak, nia rekandidata an ba Prezidente Repúblika, hodi kompete iha eleisaun prezidensiál tinan 2022 to'o 2027. Lú-Olo sente onradu tebes ho konfiansa ne'ebé povu fó ba nia atu rekandidata ba Prezidente Repúblika períodu 2022 to'o 2027. Razaun Prezidente Fretilin deklara nia rekandidatu iha Ermera ne'e, tanba Partidu Fretilin nia knua luta ikus liu Komandante Nino Konis Santana iha Ermera. Tanba ne'e Lú-Olo nu'udar nia substitutu hodi afirma fila fali katak nia sei tuir nafatin Nino Konis Santana nia ain-fatin. Nune'e mós sei fó onra nafatin ba saudozu Prezidente Nicolau Lobato no mós ba eróis no mártire sira hotu. Tanba ne'e Lú-Olo promete katak sei hamoris fila fali misaun Nino Konis Santana nian ho nia liafuan ne'ebé fó sai iha tinan 1997 katak Timor-Leste la iha lorosa'e, la iha loromonu, povu ida de'it, pátria ida de'it. Ha'u sente onradu tebes ho konfiansa maluk sira fó mai ha'u. Konfiansa ida mai husi ita-nia povu soberanu. Konfiansa ida-ne'e, ha'u asume hanesan kompromisu boot ida, mai ha'u rasik atu rekandidata ba Prezidente Repúblika 2022, 2027. Ohin, iha fatin lulik ida-ne'e, ita promete hamoris fila fali misaun Nino Konis Santana nian, ho nia liafuan fó sai iha 1997. Katak Timor-Leste la iha lorosa'e, la iha loromonu. Povu ida de'it, pátria ida de'it. Timor-Leste presiza nafatin Prezidente Repúblika ida ne'ebé iha koñesimentu kle'an kona-ba relasaun internasionál, tanba liuhusi parseria bilaterál no multilaterál ho rai sira seluk, maka ita bele hala'o dezenvolvimentu sosioekonómiku no hametin ita-nia soberania nasionál. Ha'u sei kandidatu dala ida tan atu sai Prezidente Repúblika ba Timor-Leste no ba povu tomak ho kompromisu tuir ha'u. Ha'u sei brani nafatin foti desizaun ho kbiit ne'ebé Konstituisaun RDTL fó mai ha'u nu'udar Prezidente da Repúblika no tuir ha'u-nia konsiénsia rasik. Lú-Olo hatete, Timor-Leste presiza nafatin Prezidente Repúblika ida ne'ebé iha koñesimentu kle'an kona-ba relasaun internasionál, tanba liuhusi parseria bilaterál no multilaterál ho rai sira seluk, mak Timor-Leste hala'o dezenvolvimentu sosioekonómiku no hametin nia soberania nasionál. Lú-Olo kandidata an dala ida tan atu sai Prezidente Repúblika Timor-Leste no ba povu tomak, ho kompromisu katak nia sei brani nafatin foti desizaun ho kbiit ne'ebé Konstituisaun RDTL fó nu'udar Prezidente Repúblika no tuir nia konsiénsia rasik. Iha deklarasaun ofisiál rekandidatu ne'e, Ermera oan entrega pintura saudozu Nicolau Lobato ba nia oan José Lobato, hafoin entrega fila fali ba Francisco Guterres Lú-Olo. Aleinde ne'e, apoiante husi munisípiu 12 no RAEOA entrega lista proponente hamutuk 125.000 resin ba kandidatu Lú-Olo. Almeida dos Santos, Benvinda Ximenes, GMN.